من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه اللهم اشرح لنا صدورنا وحسن أخلاقنا ويسر لنا أمورنا اللهم ارزقنا الفهم والعلم والحكمة والعقل برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين أما بعد. Yang pertama yang dimuliakan dan dihormati Puan Hajah Sarwa dan seluruh urustia pengajian Raudhatul Muslimah, yang dimuliakan dan dihormati para ahli ilmu, tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Alhamdulillah, ya, pada pagi ini Allah Taala memberi lagi keizinan, kekuatan kepada kita untuk sama-sama kita teruskan lagi pertamanya pembacaan surah Al-Kahfi, insya-Allah. Jadi kita mulakan ila hadratin nabi mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجائلون ما عليها صعيدا جرزا أَمْ حَسِبْتَ أَنَّ أَصْحَابَ الْكَهْفِ وَالرَّقِيمِ كَانُوا مِنْ آيَاتِنَا عَجَبًا إِذْ أَوَى الْفِتْيَةُ إِلَى الْكَهْفِ فَقَالُوا رَبَّنَا آتِنَا مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةً وَهَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبستم قالوا لبسنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبستم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبسوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبسوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولا تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه
ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا وضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وهففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلا تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أهدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا وضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تزروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزا وهشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره
واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أكن إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروا وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وأردنا جهنم يومئذ للكافرين أرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم. Puan-puan pula laju pada saya. Saya dah ambil nafas tuan-tuan. Saya dulu cerita sikitlah. Dulu masa belajar dulu belajarlah Quran ni sampai khatam belajar je 2-3 orang guru
Kemudian pergi ke guru yang keempat ke kelima gitu. Guru tu tanya belajar dengan siapa dulu. Belajar dengan sekian-sekian. Dia kata kalau dah belajar dengan sekian-sekian dah tak payah belajar lagi lah. Cukup dah. Tapi mak saya ni dia tak puas hati. Dia suruh lagi saya pergi mengaji dengan satu seorang guru perempuan. Yang guru lelaki dah habis dah sekitar kampung tu. Guru perempuan. Belajar dengan guru perempuan tu memang tak lepas. A'u tu seminggu. Seminggu. Pergi tulis dulu huruf alif ada berapa, ada makhraj, apa makhraj dia, ada berapa sifat dia. Dan apa sahajalah berkaitan baru baca. Jadi saya dulu baca yang juzuk yang ke-15, 16 ni, ni dah dia ajar kita mula-mula baca dengan tahqiq. Baca dengan tahqiq tu paling perlahan lah. Kemudian baca dengan tadwir, sederhana. Kemudian sampai ke juzuk ni, baca dengan hadar, baca dengan cepat. Jadi kita dah sampai ke sini dah baca dengan cepat. Jadi kalau kat sini baca lambat, jadi semput. Saya tadi semput. Dah lah semput salah pula ada beberapa tersasar kan. Dia jadi sebab di sini baca laju. Dah baca dengan guru saya dulu baca laju. Kalau yang perlahan tu 5 juzuk pertama tu perlahan. Perlahan betul lah. Ya. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Itu. Allazi ulang balik. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimu. Satu-satu. 5 juzuk pertama. Kemudian 5 juzuk kedua dia baca tadwir, baca sederhana. Kemudian ke atas tu, 5 juzuk ke atas tu baca hadar, baca laju. Tapi oleh kerana kita dah 5 juzuk pertama tu dah baca satu huruf, jadi ke depan tu dia boleh jadi laju. Jadi nak kata sempurna tidak. Tak akan mungkin sempurna betul. Kadang-kadang hari tertentu kita baca okey, hari tertentu kita baca tak okey juga. Tapi Quran ni harap-harap Allah Ta'ala terima bacaan kita. Itu yang paling penting dengan sebab keikhlasan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, moga-moga Allah Ta'ala terima, moga-moga di bulan Ramadan ini menambahkan lagi ganjaran pahala kita insya-Allah. Baik. Jadi insya-Allah kita hari ni hari apa ni? Hari lah saya lah. Bulan Ramadan kan. Jumpa lepas raya lah pula nanti insya-Allah. Cuma baru ni kita berhenti muka surat berapa ya? Walaupun agak terlewat dah sebenarnya baca kitab ni sekadar menambahkan keberkatan. Bulan Ramadan bulan barakah. Al-Quran itu berkat. Al-Quran ni bulan Ramadan ni bulan berkat. Setiap waktu, setiap tempat, setiap ketika, setiap amalan yang kita buat. Ditambah juga dengan keberkatan Al-Quran. Kerana Al-Quran ni salah satu nama Al-Quran daripada 55 Al-Quran itu namanya ialah Quran ni Al-Mubarak. Ia yang berkat. Maka bersempena pula di bulan Ramadan ini ada satu surah yang cerita pasal penurunan Quran dan juga menceritakan pasal Lailatul Qadr. Menambah-nambahkan lagi keberkatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Jadi hari itu kita baca sampai muka surat berapa ya? 22. Tak apalah oleh kerana ini hari last, saya nak terus masuk kepada muka surat tentang Lailatul Qadar. Khusus kepada Lailatul Qadar. Apa ni? Muka surat 37 tu. 37. Okey. Mencari Lailatul Qadar walaupun dah lepas separuh dah. 5 hari pertama. Pendapat ulama menentukan Lailatul Qadar muka surat 37 tu. Ada lagi insya-Allah masih berbaki lagi harap-harap ada lagi hari-hari ya Allah. Allah tentukan kepada kita. Baik, dalam perkara ini terdapat banyak hadis dan juga pendapat para ulama dalam menentukan Lailatul Qadar. Muka surat 37 tu. Walaupun begitu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi beberapa isyarat kepada kita berkaitan Lailatul Qadar. Antaranya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa Lailatul Qadar berlaku pada 10 akhir daripada malam-malam ganjil dalam bulan Ramadan. Jadi yang penting sangat dalam kita akhir-akhir ni, Nabi
menyatakan kepada kita bahawa dia berada pada 10 akhir Ramadan. Ni kita dah tahu lama dah. Cuma kita mendalami sedikit dan mengambil barakahnya. Moga-moga Allah anugerahkan kepada kita pada tahun ini beberapa hari yang berbaki lagi ialah Lailatul Qadar. Maka ada 10 hari terakhir. Dah lepas 10 5 dah. Ada 5 hari lagi yang berbaki. Berdasarkan sebuah hadis daripada Sayyidina Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iltamisu fil ashri awakhiri witra." Carilah malam Al-Qadar pada 10 malam terakhir pada malam yang ganjil. Maknanya 21, 23, 25. Ah ni dah lepas dah yang ganjil 3 ni. Tinggal berapa lagi? 27, 29. Ada 2 lagi. Adapun mereka yang menentukan malam Qadar terdapat banyak pendapat. Ha, baik kita masuk 38 tu. Pendapat pertama, dia ada 5 pendapat ulama. Pendapat pertama, pendapat yang paling kuat. Ini maknanya apa? Ini pengalaman-pengalaman para alim ulama berserta dengan panduan-panduan yang diberikan oleh junjungan baginda Nabi dalam hadis-hadis. Maka pendapat paling kuat, kebiasaan para ulama'nya melalui Lailatul Qadar pada malam 27 Ramadan. Maknanya majoriti ulama' ni kalau 40 hari dia lalui ataupun 50 hari dia lalui Lailatul Qadar, contohnya 60-70%nya berlaku 27 Ramadan. Bukan kemestian kebiasaan ni, contoh yang saya bawalah pengalaman para alim ulama, kalau kita duk baca-baca kitab, mereka ulama-ulama ni tambah-tambah aulia-aulia Allah, wali-wali Allah, ya, mereka tak pernah terlepas Lailatul Qadar. Itu rezeki yang Allah bagi kepada mereka dalam bentuk karamah, memuliakan diri mereka. Kemuliaan yang diberi oleh Allah kepada para sahabat, kepada para awliya, para wali-wali Allah, kekasih-kekasih Allah. Maka dalam banyak-banyak yang mereka lalui itu, macam kita lah. Ya, kita ni, apa banyak-banyak pengalaman yang kita lalui. Maka kita dah boleh buat kesimpulan. Ya, ni balik raya, dah banyak pengalaman balik raya ni ya. Nak balik hari apa agak-agak? Pengalaman yang agak-agak tak jam sikit. Wallahualam, tak ada dah sekarang ni. Ada orang turun apa? Turun waktu sahur. Rupa-rupanya orang pun berfikir waktu sahur juga. Habis kat situ kita. Ada orang dia fikir apa? Pagi raya. Sebab dia kata orang dah balik dah. Rupa-rupanya jam juga. Itulah pengalaman-pengalaman. Jadi, tapi kita ni bukan pengalaman Lailatul Qadar. Pengalaman balik raya. Betul ya? Duk bercerita balik yang raya, tambah-tambah orang belah mana? Belah pantai timur. Apa pengalaman balik raya? Yang tu 17 jam. Yang tu 24 jam. Yang tu 20 jam. Itulah pengalaman. Kalau cerita, sepanjang hidup ni, pengalaman dapat Lailatul Qadar, berapa hari? Wallahu'alam. Gitulah. Jadi kita baca ni yang ulama'. Jadi kita ni orang biasa, orang awam. Maka pendapat paling kuat, ulama' kata 27 Ramadan. Tapi bukan semestinya, ni kebiasaan yang dilalui. Contoh dalil pertama, mengikut Sayyidina Abu Ka'ab radhiyallahu anhu katanya, demi Allah, sesungguhnya Sayyidina Ibn Mas'ud, sahabat Nabi Abdullah bin Mas'ud, telah meyakinkan bahawa malam Al-Qadar berada dalam bulan Ramadan. Itu kita dah confirm semua dah. Dan jatuh pada 27. Akan tetapi beliau enggan memberitahu kami pada malam yang tepat kerana bimbang kamu tidak lagi berusaha mencarinya. Tapi kebiasaannya 27. Tapi kalau dah tahu 27, tak kisah dah 21, 25, tak kisah dah. Itulah perangai kita lah. Ya. Ulama tak begitu. Baik, yang kedua, riwayat daripada Sayyidina Muawiyah radhiyallahu anhu bermaksud bahawa Nabi SAW telah bersabda bahawa malam Qadar berlaku pada 27. Maknanya ada ruang lagi lah kita walaupun dah lepas 21, 23, 25. Dan setengah kata pula semalam. Kenapa? Kerana dahlah malam terakhir 10 akhir Ramadan. Malam tu pula malam Jumaat. Kemudian pula 25 malam ganjil. Buat apa semalam? Alhamdulillah ya. Ketidur. Kalau tidur pun tak ada masalah. Sama dengan 83 tahun tidurnya. Baik. Dia gini, kadang-kadang kita kan. Sebab tu kita nak belajar. Bila mana kita nak belajar, tujuannya apa? Tujuannya kalau kita nak tidur pun tak ada masalah. Niat lillahi ta'ala, maka tidur tu ibadah. Maka tidur kita dapat pahala 83 tahun. Tidur. Dapat berapa 83 tahun? Ya. Dapat apa tu? Baca Quran? Tak. Tidur. Tapi ada sepalan dah mula buat kuih. Dah. 83 tahun buat kuih. Pahala dia. Tapi sebab tu tolong niat.
tiap-tiap malam ni niat. Niat apa? Kalau nak tidur lillahi ta'ala. Kalau nak buat kuih lillahi ta'ala. Supaya apa? Supaya apa yang kita buat tu jadi ibadah. Tapi tujuan apa buat kuih? Iyalah kalau orang datang rumah nak bagi makan pada orang tu kan ibadah. Bagi makan kat orang, mengembirakan tetamu datang. Tetamu datang pula dah keadaan gembira, kita bagi pula kuih yang kita buat malam Lailatul Qadar. Contohnya. Ha, kan? Maka ni kuih Lailatul Qadar nama dia. Betul? Ha, makalah. Saya niat lillahi ta'ala. Moga-moga saya dapat pahala 83 tahun. Lebih sebenarnya. Sebenarnya masa dia bukan 1,000 tahun. Lebih baik daripada 1,000 tahun. Maknanya lebih baik daripada 83 tahun. Okey, dalil yang ketiga ni. Riwayat disokong oleh Sayyidina Ibn Abbas. Sayyidina Abbas ni sepupu baginda Nabi Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, yang mengatakan bahawa surah Al-Qadar mempunyai 30 perkataan. Pernah tak kita kira daripada inna anzalnahu fi lailatul qadar, ada berapa sampai akhir itu? Salamun hiya hatta matla'il fajr. Pernah tak kita kira ada berapa perkataan? Tengok ulama dia kira ada 30 perkataan. Perkataan yang ke-27 bagi surah itu adalah dhamir hiya. Salamun hiya. Ha, maka hiya di situ kembali kepada Lailatul Qadar. Dan dianya berada pada perkataan 27. Ke-27. Maka dikatakan Lailatul Qadar kebiasaannya berlaku 27. Ada juga pandangan ulama' tapi saya tak tulis di sini. Ni kebiasaan para alim ulama'. Ni siapa bagi tahu ni? Sepupu baginda Nabi ni. Sayyidina Ibn Abbas. Okey ya? Ada juga ulama kata begini, wallahu alam. Ya ulama, kita hanya berpandukan ada sebut. Lailatul Qadar tu ada berapa huruf? Lailatul Qadar. Ada berapa huruf tu? 9 huruf. Lailatul ada 4 huruf, Al-Qadar ada 5 huruf. Maka 9 disebut 3 kali dalam surah tersebut, ayat pertama, kedua dan ketiga, diulang 3 kali. Maka 9 huruf kali 3 kali ucapan ataupun perkataan diulangnya 3 kali, 27. Wallahu a'lam, tu antara pengalaman para alim ulama. Walau bagaimanapun kita tetap meyakini bahawa dia berada di 10 akhir Ramadan. Kebiasaan berlaku malam ganjil. Bila dia berlaku, itu adalah ditetapkan oleh Allah untuk hamba-hamba pilihan Allah. Cuma kita orang awam, kita kejar je lah. Yang keempat, Imam Ahmad Ibn Hanbal telah meriwayatkan sebuah hadis daripada Sayyidina Ibn Umar radhiyallahu anhuma yang bermaksud sesiapa yang mencari malam Al-Qadar, naklah dia mencari pada malam yang ke-27. Ha, mana ada peluang lagi lah kalau kita rasa terlepas kan. Rasa setakat ni macam mana? Rasanya belum. Alhamdulillah, itu akak yang rasa. Orang lain belum tentu lagi dia rasa. Tapi mungkin ada orang rasa, saya rasa 19 lah Ustaz. Oh, lagi awal dia rasa. Wallahu alam. Waktu pendapat yang kuat ya, yang paling kuat 27. Pendapat kedua pada malam 23 Ramadan. Dah lepas dah. Ini adalah pendapat Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, dan juga merupakan pendapat Imam Malik, guru kepada Imam Syafi'i. Dan Ibnu Khuzaimah, Abu Awanah dan Imam At-Tahawi. Imam Tahawi ni yang pengarang kitab apa ni, akidah tahawiyah. Berdasarkan hadis yang diriwayatkan daripada Abdullah bin Unais bahawa Rasulullah bersabda, taharrau lailatul qadar lailatan 23. Carilah kamu malam qadar pada malam yang ke-23 Ramadan. Ada pernah Nabi sebut 27, pernah Nabi sebut 23. Apa maksud malam ganjil? Okey, pendapat yang ketiga pada malam 21. Dah lepas juga dah. Ini juga tapi tuan-tuan dapat buku ni minggu lepas dah baca kan? Tak baca lah. Tak apalah, nak buat macam mana. Dia kena baca tau. Saya dah pesan suruh baca kan? Tak apalah, nak buat macam mana. Pada malam 21. Ia juga merupakan pendapat yang dipilih oleh Imam Syafi'i juga, dengan berdalilkan pada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dan Imam Baihaqi. Daripada Sayyidina Ibn Mas'ud, Rasulullah SAW bersabda, utlubu lailatan 17. Baik, di sini lagilah. Tuntutlah atau carilah kamu pada malam yang ke-17. Berlaku juga malam ke-17 kerana malam tu malam nuzul Quran. Boleh berlaku juga malam 17. Sebab tu malam 17 tu jangan kita lepas peluang. Ya. Ataupun Nabi juga sebut walailata ihda wa ishrin, malam yang ke-21. Dan juga walailata salasai wa ishrin, dan malam yang ke-23. Semua tu ganjil. Baik, muka surat 41. Ada juga pendapat ulama mengatakan pada malam 24.
boleh juga berlaku malam genap. Sebab tu Nabi, sebenarnya Nabi dah bagi mesej kat kita. Ya, 10 akhir tu Nabi dah apa? Iktikaf di masjid 10 hari terakhir. Siapa-siapa yang pulun 10 terakhir, insya-Allah dia akan dapatlah salah satu daripada 10 itu. Bukan lama pun, 10 hari aja. Tapi kita macam itulah ya. Ha, tuan-tuan macam mana? Macam itulah. Ha, tidur kat mana? Tidur kat rumah. Ha, samalah kita kan. Ha, kita orang lelaki, orang perempuan tak apa, okey. Ya, orang lelaki. Sebab tu perempuan bincang elok-elok dengan suami, suruh dia pergi. Ha, pergi tidur kat masjid. Nak apa? Selimut, bekalkan selimut. Tapi saya kat masjid negeri kan, masjid negeri dia buka iktikaf hari pertama lagi. Hari pertama. Sini hari pertama. Alhamdulillah. Maknanya kita dah galakkan masyarakat kita cari bukan daripada 10 hari. Satu tu. Awal tu dah cari dah tidur kat masjid. Niat tidur tu niat iktikaf. Ya. Boleh tak tidur? Boleh. Kalau dibenarkan oleh pihak masjid. Tapi kalau pihak masjid tak benar, jangan tak boleh sebab dia diberi amanah kan. Maka mungkin ada sebab-sebab tertentu. Contohnya orang perempuan tak dibenar. Ada satu masjid, orang lelaki dibenar, orang perempuan tak benar. Maka jangan pergi tidur. Okay. Baik. Maknanya berlaku juga malam genap. Berlaku juga malam genap. Okey, baik. Kemudian mana hadis? Iltamisu lailatul qadr fi arba'in wa ishrin. Carilah lailatul qadar pada malam 24. Baik, pendapat yang kelima, pada malam terakhir Ramadan. Ada juga berlaku terakhir Ramadan. Tahun ni berapa? 29. Hal ini berdasarkan sebuah hadis daripada Sayyidina Muawiyah radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW bersabda, "Iltamisu lailatul qadar akhir lailah min Ramadan." Carilah kamu malam qadar pada malam terakhir bulan Ramadan. Maknanya ganjil itu. Jadi apa maksud kebiasaannya berlaku pada malam ganjil? Bila 10 akhir Ramadan. Dan tak mustahil juga kadang-kadang berlaku pada malam genap pada 10 akhir Ramadan. Boleh insya-Allah ya. Baik, cuma di situ saya baca rasio disembunyikan dalam tu qadar. Ya, kenapa apa rasio? Antara rasio Allah Subhanahu Wa Taala menyembunyikan malam al-Qadar adalah supaya ia menjadi pendorong kepada orang ramai untuk mencarinya. Selain itu juga supaya mereka berusaha bersungguh-sungguh dalam menunaikan ibadah demi mencari malam tersebut. Seperti disembunyikan masa yang diperkenan doa pada hari Jumaat. Hari Jumaat ni dia ada satu masa. Kalau kita bertepatan berdoa pada masa tu, Allah makbul doa kita. Ni hari Jumaat ni. Sama juga ya. Ada setengah mengatakan waktu makbulnya di saat dua khutbah. Bila mana khatib bangun kemudian ada habis khutbah pertama, dia duduk. Masa dia duduk tu sebelum dia bangkit tu, ketika tu kebanyakan ulama kata di situ makbul doa. Untuk orang kita orang lelaki lah. Tapi orang perempuan? Orang perempuan boleh juga tengok live khutbah. Tapi kalau di Mesir, orang perempuan ramai. Orang ramai orang perempuan duduk-duduk. Tapi dia duduk bahagian dia lah. Ada satu bahagian, dengar khutbah. Sebab tu kita, bila mana kita balik, mari daripada mana ramai-ramai keluar juga orang perempuan. Rupanya kadang-kadang mereka pergi satu ruang yang disiapkan untuk dengar khutbah. Wallah alam lah. Mungkin nak ambil keberkatan pada hari tersebut dan berdoa pada hari tersebut. Tapi kita muslimat yang duduk kat rumah ni atau duduk kat kuliah mana-mana, maka sentiasa panjatkan doa pada Allah di hari Jumaat kerana ada satu waktu tapi ianya disembunyikan oleh Allah Subhanahu taala. Supaya apa? Sebenarnya begini, Allah taala dia nak tengok kesungguhan kita. Dan dia boleh bagi pun bila-bila masa makbul doa ni pun. Kan yang menerima doa tu kan Allah. Cuma doa ni kadang-kala keadaan tertentu cepat makbul. Bila mana kita dizolimi, itu salah satunya. Kemudian bila berada di Mekah. Kat Mekah tu pula kat mana? Kat Multazam. Kemudian bila? Hari Arafah. Bila pula? Dekat Jabal. Jabal apa yang pergi minta jodoh? itu. Sebenarnya di situ bukan minta jodoh saja. Cuma biasanya dah rahmat kat situ minta jodoh. Doa lain-lain pun makbul juga. Maknanya ada doa ni makbul sebab tempat. Ada doa ni makbul sebab situasi diri kita dizolimi. Ada doa makbul sebab masa. Okey. Jadi begitulah kadang-kadang masa itu disembunyikan oleh Allah. Supaya apa?
supaya Allah nampak kesungguhan kita. Itu je sebenarnya Allah nak. Betul ke dia ni nak? Kalau betul-betul nak, Allah akan bagi bila-bila masa je pun. Allah nak tengok hati kita. Baik, seperkara yang penting ialah jika seseorang mengetahui malam itu adalah Lailatul Qadar, adakah perlu diwawarkan atau disembunyikan? Yang ni satu perbahasan ulama. Kalau kita tahu malam ni, saya kadang-kadang saya sebut begini. Kadang-kadang ni pandangan kita, tapi bila mana kita, oh, ulama cakap macam ni pula. Kita baca dulu ya. Dalam hal ini jumhur ulama, majoriti ulama bersepakat bahawa sunat bagi siapa yang melihat malam qadar untuk menyembunyikannya. Ini rujuk kita Al-Fathul Bari, Imam Ibn Hajar Asqalani. Sebab tu orang kan kadang-kadang dia dapat, dia tak berapa nak bagi tahu, tapi pagi besok baru dia beria-ria cakap kat kita, oh semalam begini-begini. Kita kata kenapa tak bagi tahu kat kita? Tapi sunat. Tapi ialah kadang-kadang kita sama-sama keluarga ni kan, sama-sama ni kawan-kawan ni kan, kesian kat kawan kita kan tak dapat. Tapi saya sebut begini, kalau boleh kita buatlah satu grup pemburu Lailatul Qadar. Kalau ada siapa-siapa yang perasan malam tu, tapi sebenarnya kita sendiri pun tak boleh nak confirm, tapi kadang-kadang orang yang Allah pilih memang betul-betul Allah nak bagi, pasti Allah akan tunjuk tanda tu. Maka orang ni dia kena sembunyilah. Kerana itu keistimewaan yang Allah bagi pada dia tu sunat. Cuma ulama dia cerita selepas habis dah banyak dah pengalaman dia, barulah dia cerita bahawa kebiasaannya berlaku sekian. Antara hikmah disembunyikan malam Lailatul Qadar ada seperti yang disebut oleh Imam Ibn Hajar Asqalani dalam kitab Fathul Bari. Beliau menukilkan daripada kitab Al-Hawi bahawa ia merupakan karamah. Mana-mana seseorang yang Allah buka mata hati dia ataupun Allah bagi tanda-tanda yang memang nyata tanda-tanda tersebut. Ya, wallah alam tanda itu mengikut pengalaman masing-masing. Cuma orang kata dulu pokok apa? Pokok sujud. Mungkin kepada dia, mungkin orang lain tak nampak. Sebab itulah dia tak perlu cerita. Kalau dia cerita, orang kata bukan tak nampak, orang membohongi. You ni tipu je ni. Mana ada? Semalam air keluar juga. Ya, duduk depan rumah tak ada pokok satu pun yang pokok tumbang adalah. Pokok sujud. Maka dia membohongkan kita, sedangkan itu ada keistimewaan khusus yang Allah bagi pada seseorang. Macam dia dengar salam malaikat. Ataupun dia dengar amin malaikat ketika mana dia doa. Wallah tu untuk istimewa. Jadi untuk mengelak daripada fitnah, dunia sekarang bahaya. Ni telefon dia menikah ni. Semalam ada orang hantar video kat saya, ustaz ni ada seorang ni komen apa yang ustaz cakap. Saya pun diam, tak apalah. Sebab apa? Sebab ada orang ni tak tahulah dia mengaji macam mana dulu kan. Sepatutnya bila mana dia mengaji 4 tahun, 5 tahun, 10 tahun dia mengaji, dia ajarlah orang apa yang dia mengaji. Tapi ada orang tak, dia tunggu salah orang, duduk mengajar apa yang orang tu salah. Kan contohnya. Seolah-olah dia tu tak pernah buat salah. Tu dunia sekarang ni, begitulah. Jadi bimbang-bimbang, sebab tu sunat kata ulama, takut kita ni contohnya, kita pun cakap lah kat kawan kita, malam ni malam tu qadar. Nanti orang tanya kita, you tahu kat mana? Oh, saya nampak sekian. Maka orang pun dah mula mungkin, dia ni tak boleh percaya dah ni. Mengaruk ni. Padahal itu keistimewaan yang Allah bagi pada dia. Ya, macam karamah kan, karamah. Macam puan-puan datang, cuba puan-puan cakap tadi. Saya datang tadi, 2 minit sampai. Daripada mana? Daripada KL. Bohong ni lah. Orang dah mula bohongkan kita. Lepas tu tak payah cakap lah kalau datang 2 minit ya. Start kereta, tekan minyak, tengok ada depan masjid. Kan? Betul? Ada. Contohnya. Tak izin. Jadi itulah kadang-kadang kita ni jangan cerita benda-benda yang pelik-pelik. Karamah yang berlaku kepada diri kita yang Allah bagi. Termasuklah kalau kita diberi keizinan bermimpi bertemu dengan junjungan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita kadang-kadang berita gembira kita nak cerita kan. Tapi dunia sekarang ada satu keadaan juga. Dia tulis dalam Facebook, satu dunia tahu. Wallahualam, bimbang-bimbang begitulah keadaan. Baik, kita teruskan lagi di sini. Hendaklah disembunyikan malam Lailatul Qadar ataupun Lailatul Qadar tanpa khilaf antara ahli tariq, iaitu orang yang sentiasa menemui Lailatul Qadar, dari memandang kepada jiwa kerana dibimbangi akan dibuang nikmat. Lebih besar daripada itu akan berlaku riak
bimbang-bimbang kita ni riak. Dia rasa bangga diri, rasa nak tunjuk kat orang. Sedangkan itu anugerah khusus yang Allah bagi, ya, keistimewaan yang mungkin orang lain Allah bagi lebih daripada kita. Ya. Macam kita kata kita seronok boleh bangun malam, tulislah dalam kita dalam Facebook, alhamdulillah penat sikit malam ni. Hari ni sebab bangun malam semalam. Ramai orang buat begitu kan. Pergi kat Mekah, alhamdulillah, ya, baru selesai solat duha depan Kaabah. Benda-benda begini ni bimbang-bimbang timur riak. Itulah ulama kata sesuatu kelebihan yang Allah bagi, menjadi tetamu Allah itu satu kelebihan. Maka cukuplah kita dengan Allah. Ya, rasalah kegembiraan, keseronokan kita dengan Allah. Jangan sampai kita berkongsi sesuatu yang tak sepatutnya, bimbang-bimbang rasa tanpa sedar riak. Mengikut adabnya pula, ini adab. Janganlah dia sibuk menceritakan nikmat Allah itu, iaitu penemuan Lailatul Qadar, untuk diwar-warkan kepada manusia kerana dibimbangi berlaku hasad dengki. Manusia ni macam-macam kan. Kita sedia maklumlah. Kita dapat nikmat, ada orang yang tu ucap tahniah, ya, moga-moga nikmat berkekalan dunia dan akhirat. Tapi ada orang dia tengok lain macam pada kita. Dia dengki. Dan kita tak mampu nak jangka benda-benda begitu. Apakah sekali dia pandang kita dengan pandangan dengki atau pandangan yang disebut ain dan sebagainya. Jadi akhir sekali kita menimpa ataupun menerima musibah. Ini benda-benda begini diambil perhatian oleh para alim ulama. Imam Ibn Hajar Asqalani berkata diambil hak tersebut berdasarkan ucapan Nabi Ya'qub kepada anaknya Nabi Yusuf. Ini iktibar. Di dalam Quran kita ada baca satu kisah bagaimana Nabi Yusuf AS bercerita kepada ayahanda baginda berkaitan dengan mimpi. Maka tak kala bermimpi melihat bintang, matahari dan bulan sujud kepadanya. Maka disebut oleh Nabi Ya'qub, qala ya bunai, ia telah berkata, wahai anakku, la taqsus ru'yak, jangan sekali-kali engkau ceritakan mimpimu, ala ikhwatik, kepada saudara-saudaramu. Maknanya ni kepada adik-beradik pun pun tidak dicerita. Sebab apa? Fayakidu laka kaida, kerana aku khawatir mereka akan menjalankan sesuatu rancangan yang jahat terhadapmu. Maknanya di sini Nabi Ya'qub dah mesej, dah bagi tahu kepada Nabi Yusuf alaihissalam akan berlaku sesuatu yang kurang elok. Kerana apa? Inna syaitana lil insani aduwwum mubin. Sesungguhnya syaitan adalah musuh yang nyata bagi manusia. Rupa-rupanya syaitan ni bila mana kita dapat sesuatu yang baik daripada Allah, syaitan akan susun rancangan dia melalui orang-orang tertentu supaya merosakkan diri kita. Wal iazubillah. Okey, itu selesai insya-Allah. Muka surat 44, tanda-tanda berlaku Lailatul Qadar. Di antara tanda-tanda Lailatul Qadar ialah malam hari langit terlihat bersih ataupun cerah. Kalau kita keluar, tapi kita ni kan bila mana lepas tarawih, lepas tadarus, lepas maghrib, balik rumah, masuk dalam rumah, ada rasa nak keluar lagi tak tengok langit. yang ni. Jadi macam mana kita nak tahu? Jadi pastikan bila mana kita belajar ni, masa kita balik daripada masjid tu dah tolong tengok awal-awal, tolong tengok langit tu. Ke macam mana malam-malam sebelum ni? Masuk dalam kereta terus lah ya, tidak kata duduk tengok. Jadi salah satu tanda langit tu cerah. Dia tak ada dapat awan. Kalau ada pun awan nipis sangat. Dia terang, dia cerah, awan tak ada. Termasuklah suasana tu tenang. Jiwa kita akan rasa tenang. Kemudian dia sunyi. Selalu tak bunyi cengkerik, bunyi apa bunyi. Kalau ada kawasan anjing tu, anjing menyalak tu, selalu malam tu dia sunyi. Udara juga tidak dingin dan tidak pula panas. Ini susah sikit kita ni kan. Sebab rumah ada aircon kan. Kalau rumah tak ada aircon, sekarang ni musim panas tau. Musim panas. Jadi kalau musim panas, kita dah boleh agak dah. Malam ni kenapa tak berapa panas? Tapi tidaklah sejuk. Dia tenang, elok. Kalau yang tak ada aircon lah. Kalau rumah yang ada aircon, wallahualam tak tahu nak cakap macam mana. 24 jam aircon tu kan. Harap-harap doa pada Allah lah supaya Allah bagi tanda yang lain. Sebab sepuluh akhir ni setiap hari hujan, jadi tak rasa panas semua. Yang tu lagi lah Allah Ta'ala sembunyi kan pada perkara. Matahari pun dah mula redup dah. Tiap-tiap hari hujan. Maka tolong doa lah pada Allah. Sebab mungkin tanda ni, dia sebab dia ada ni antara tanda. Tapi tengok langit, dia cerah. Langit cerah, tak ada awan yang itu yang tebal. Baik, seterusnya
Iaitu hadis tu kita tak itu. Yang kedua, Saidina Ubadah. Saidina Ubadah bin Samit berkata secara marfu', sesungguhnya malam tersebut bersih, terang. Ya, terang, langit dia terang. Seolah-olah bulan yang menerangi, tenang. Cuaca dia nyaman, tidak terlalu sejuk. Dan tidak terlalu panas. Bintang pun tak ada. Selalunya kita ada mesti ada satu dua bintang berkelip-kelip. Ni bintang pun tak ada malam Lailatul Qadar. Dia nak terang, betul-betul terang. Kemudian, yang tu dah pagi lah. Ni yang selalulah kita sebut ni. Dan daripada tanda bahawa matahari pada waktu paginya keluar dalam keadaan tidak bercahaya dengan kepanasan. Ya. Jadi selalunya kita duk cerita pagi ni alhamdulillah matahari tak pun, kalau kita dah cerita pagi tu berarti dah lepas. Selalunya dia mesej kita, ustaz, tengok matahari hari ni macam macam mana ya matahari dia. Saya rasa lah semalam lah. Memang dah semalam dah lepas lah. Tapi walau bagaimanapun itu tanda yang terakhir kita boleh tengok bahawa semalam, kalau kita yakin semalam pagi ni kita tengok matahari, maknanya betul lah. Wallahualam. Baik, dalil yang ketiga. Dalil yang ketiga, saya buat kesimpulan yang bawah tu. Yang hadis tu sama juga sebut. Di antara tanda-tanda lain secara umumnya ialah malam itu tenang. Jiwa kita, hati kita, suasana pun tenang. Tidak dingin dan tidak panas. Itu satu yang kita sebut tadi dalam hadis tadi. Yang kedua, alamnya terang benderang. Walau berada di tempat gelap. Yang ni kalau-kalau kita boleh keluar daripada rumah, duduk dalam tempat-tempat tertentu yang selalunya gelap tempat tu, tapi dia tak gelap sangat. Dia cerah. Ya, kerana apa? Kerana malaikat memenuhi. Sebab tu salah satu makna Lailatul Qadar, ialah malam tu malam sempit. Ingat lagi yang kita sebut tu, yang 10 perkara. Dah ingat ya? Yang minggu lepas. Kena ulang balik. Minggu lepas tu, ada 10 makna Lailatul Qadar yang kita cerita. Berada pada muka surat. Kita sepatutnya belajar 10 awal tu kan? Muka surat 22 tu ada 10 makna Lailatul Qadar. Dah baca dah yang minggu lepas. Jadi salah satu makna Lailatul Qadar ialah malam tu malam sempit. Tempat tu sempit, suasana. Kenapa? Kerana dipenuhi oleh malaikat. Maka sama ada di tempat yang selalu gelap pun malaikat ada di situ. Maka dia tidak akan terlalu jadi terlalu gelap kerana diterangi dengan cahaya malaikat. Wallahu a'lam. Boleh insya-Allah ya. Baik, muka surat 46 balik situ. Segala yang ada di bumi dan di langit bagaikan bersujud ke hadirat Allah. Ni antara tanda-tanda yang kita sebut tadi, orang-orang pilihan Allah yang Allah bagi tanda tertentu. Ini ditulis saya. Dan yang keempat, tiada kedengaran suara salakan anjing. Ya, kadang-kadang rupa-rupanya bagus juga anjing ada kat kawasan kita. Sebab malam qadar dia tak menyalak. Itu kata para ahli ulama. Dia diam, tak tahu dia buat apa, tak tahulah. Ya, tapi dia tidak menyalak. Yang kelima, mendengar salam malaikat dan tutur kata mereka bagi hamba-hamba pilihan Allah. Ni ada sampai ke satu tahap orang-orang yang dipilih oleh Allah, kekasih-kekasih Allah, mereka boleh mendengar salam-salam yang disampaikan oleh malaikat. Sebab di sana dalam buku ni, kalau tuan-tuan boleh baca baliklah insya-Allahnya, dalam buku ni salah satu daripada perkara yang berlaku pada Lailatul Qadar ialah malam tu disebut malam at-taslim. Malam taslim ni kadang-kadang diterjemah malam yusallimuna al-malaikah. Malaikat ni memberi salam. Malaikat memberi salam ataupun malaikat mendoakan salam kesejahteraan kepada semua orang yang beriman. Maka malaikat kadang-kadang dia memberi salam bagi orang-orang yang tertentu. Mereka mendengar salam daripada para malaikat. Muka surat 32 tu kalau nak rujuk balik, tulis catat di situ muka surat 32. Baik, kemudian malaikat Jibril akan menyalami. Menyalami di sini mungkin saya silap sikit saya tulisnya. Menyalami tu maknanya malaikat Jibril akan memberi salam juga kepada orang-orang yang tertentu yang beribadah pada malam tersebut. Dan di antara tandanya kalau malaikat Jibril sendiri yang bagi salam pada seseorang semasa dia sedang beribadah, sama ada dia baca Quran atau dia solat, tiba-tiba dia rasa sedih, dia rasa sayu dan kemudian dia menangis teresak-esak secara tiba-tiba. Contoh malam tu Lailatul Qadar, kita duduk solat ataupun kita duduk baca Quran ataupun kita duduk berzikir, tiba-tiba datang dalam hati kita rasa hibur, rasa sedih tiba-tiba kata ulama, kemudian kita menangis teresak-esak tiba-tiba tanpa sebab. Ketika tu malaikat Jibril memberi salam pada orang yang tersebut. Tu wallahu a'lam. Okey, baik ya. Muka surat. Yang ini pengalaman para alim ulama dan beberapa pandangan ulama-ulama yang disebut ulama sufi. Antaranya Imam Abu Hasan Asy-Syazili.
Muka surat 48 terjemahan. Saya nak ringkaskan. Baik. Ha, ni yang selalu usah-usah kita duk ulang. Ni pengalaman tau. Pengalaman para alim ulama. Ha, ya? Kalau kita nak ikut, boleh. Kalau kita rasa kita dah tahu juga ataupun kita dah tahu ada pengalaman sendiri tu, silakan. Imam Syazili mengatakan, Imam Abu Hasan Asy-Syazili, kalau puasa hari Ahad, Lailatul Qadar 29. Kebiasaan, bukan kemestian. Ha, sebab kita dah baca hadis-hadis tadi, boleh berlaku juga pada malam genap. Boleh berlaku juga pada 17 Ramadan. Ha, boleh berlaku juga pada 24 Ramadan. Cuma kalau kebiasaannya, kalau puasa hari Ahad, dia berlaku 29. Kalau puasa hari Isnin, dia berlaku 21. Kalau puasa hari Selasa, Lailatul Qadar pada 27. Ha, kita baru ni puasa hari Selasa kan? Kemungkinan besarnya berlaku 27. Maknanya ada lagi lah. Insya Allah. Ha, 27 malam apa? Ahad malam Isnin. Ke Sabtu malam Ahad? Ha, Sabtu eloklah malam Minggu. Kemudian kalau puasa, tak payah baca dah ya yang bawah tu kan? Sebab dah dapat dah tarikh dia. Dah puasa hari Selasa baru ni, maknanya malam 27. Ni pengalaman ulama. Ya, tapi jangan lupa juga malam-malam sebelum itu. Kalau puasa hari Rabu, boleh juga berlaku pada 19. Ni kata Imam Asy-Syazili. Kalau puasa hari Khamis, berlaku pada 25. Dan kalau puasa hari Jumaat, boleh berlaku pada 17 Ramadan. Dan kalau puasa hari Sabtu, Lailatul Qadar berlaku pada malam 23. Ha, itu pendapat ulama sebagai panduan. Yang kedua, Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Baik, Imam Ghazali, ni saya baca terus di situ. Imam Ghazali mengatakan, jika awal Ramadan hari Ahad atau Rabu. Ha, Imam Ghazali, dia letak dua hari, dua hari. Kalau Imam Syazili, satu hari. Kalau puasa hari Ahad atau hari Rabu, maka Lailatul Qadar malam yang ke-29. Ha, sama dengan Imam Abu Hasan Asy-Syazili tadi, hari Ahad, dia kata 29. Ha. Ni bukan, ni saya ulang balik ni, ni live ni kadang-kadang kan, ni daripada, dapat daripada mana? Ni daripada Imam Al-Ghazali. Ha, rujuklah dalam kitab I'anatut Talibin, juzuk yang kedua, muka surat 257, cetakan Al-Alawiyah. Ya, kitab I'anatut Talibin, juzuk kedua, muka surat 257. Ha, yang tadi, nanti takut orang tanya kan, ha, rujuklah di situ. Yang tadi, Imam Syazili tadi, Imam Abu Hasan Asy-Syazili disebut di mana tu? Pandangan beliau disebut dalam kitab Hasyiah As-Sawi Alal Jalalain, juzuk yang keempat, muka surat 337, cetakan daripada mana? Darul Ihya Al-Kutub Al-Arabiyah. Dia begini, ulama-ulama ni dia tulis pertama rujuk kitab ni, juzuk berapa? Juzuk yang sekian, muka surat berapa? Muka sekian. Tapi cetakan mana? Ha, bimbang-bimbang kita cari-cari tak jumpa. Eh, saya cari tak jumpa lah. Yalah, juzuk keberapa? Kalau cari juzuk satu tak jumpa lah. Eh tak, saya cari juzuk keempat. Okey, betul juzuk keempat. Yang tuan punya tu cetakan mana? Sebab kadang-kadang cetakan tu tak sama kan mengikut susunan saiz kitab. Kalau dah dia kecilkan sikit saiz, maka mungkin muka surat dah ke depan. Kalau dia besarkan saiz A4 dan sebagainya. Ha, jadi, tafsir As-Sawi ni dia saiz A4 yang saya ada tu. Saiz besar. Dia ada 3 jilid. Ketiga 5 jilid. Dia saiz tu. Baik. Hasyiah As-Sawi ni ialah tafsir As-Sawi. Al-Allamah As-Sawi. Dia mensyarahkan tafsir Jalalain. Tahu kan? Tafsir Jalalain, tafsir yang dihurai oleh dua imam Jalaluddin. Jalaluddin As-Sayuti, Jalaluddin Al-Mahalli. Ini kalau kita cerita kitab. Jadi juzuknya juzuk yang keempat. Muka surat 337, tapi tolong rujuk cetakan Ihya Al-Kutub Al-Arabiyah. Inilah yang ditulis di dalam kitab ni, pendapat Imam Abu Hasan Asy-Syazili. Okey, yang keduanya ialah dalam kitab I'anatut Talibin. Juzuk yang kedua, muka surat 257, tapi cetakan Al-Alawiyah. Ha, tengok cetakan dia, cetakan mana. Tak apalah. Ni sebab sekadar menguatkan kita nak mengambil sumber. Ha, selebihnya nak terima tak terima itu terpulanglah. Tak ada masalah lah ya. Sebab ini adalah kebiasaan pengalaman para alim ulama sebagai panduan. Baik, yang kedua, jika awal Ramadan hari Isnin, maka Lailatul Qadar malam yang ke-21. Sama juga Imam Ghazali dengan Imam Abu Hasan Asy-Syazili. Jika awal Ramadan hari Selasa,
atau Jumaat. Jumaat tu tertinggal satu. Maka Lailatul Qadar 27. Sama. Ha, jadi Imam Ghazali kata kalau Ramadan awalnya hari Selasa atau hari Jumaat, dia letak dua hari. Tapi Imam Syazili terus dia kata hari Selasa, Lailatul Qadar 27. Imam Ghazali juga mengatakan kalau puasa awal hari Selasa, Lailatul Qadar malam 27. Tapi jangan tinggal malam-malam lain tau. Ha, lagi ni berapa kali dah seulang ni? 5 kali ke lebih ni? Takut orang kata kalau macam tu Ustaz, kita rehat dululah malam ni. Rehat dulu malam ni. Sebab malam semalam dah pulun kan. Rehatlah dulu. Jangan. Biar Allah nampak kesungguhan kita. Kemudian jika awal Ramadan hari Khamis, Lailatul Qadar 25. Sama dengan Imam Ghazali. Jika Ramadan hari Sabtu, maka Lailatul Qadar malam 23. Ada satu lagi tu, muka surat 50. Muka surat 50. Ya. Itu dalam kitab Hasyiah Al-Bajuri, Ibn Al-Qasim Al-Ghazi, juzuk yang pertama, muka surat 304, cetakan Syirkah Al-Ma'arif. Yang ni lain sikit di sini kalau dia tulis di sini. Wallah alam, tapi tolong rujuklah, saya baca dua je ya. Baik. Amalan pada malam Lailatul Qadar. Ni amalan secara umum sebenarnya kita dah sedia maklum dah. Amalan macam biasalah, solat terawih, tadarus, ya, bangun qiyamulail, banyakkan istighfar pada waktu sahur. Itu yang kita sedia maklum. Cuma antara disebut di sini yang pertama. Yang pertama amalannya ialah menzahirkan kesungguhan mencari dan memburu Lailatul Qadar. Itu satu, menzahirkan kesungguhan itu satu amalan yang diberi ganjaran pahala oleh Allah. Allah biar Allah nampak kita nak. Ya, kadang-kadang Allah Ta'ala sebagaimana saya sebut tadi, Allah Ta'ala sebenarnya, kalau syekh saya ialah Syekh Yusuf Muhyiddin Al-Bahru Hasani Hafizullah Ta'ala, satu je dia cakap, Allah Ta'ala ni dia nak kita ni sidik. Apa makna sidik? Benar. Betul tak nak syurga? Betul. Betul tak nak masuk syurga? Betul. Nak masuk syurga apa? Betul. Nak masuk firdaus? Betul tak? Betul. Betul tu kat mana? Bukan kat mulut. Kat hati. Dan hati ni sesuatu yang ada di hati, dia tak selalu tersimpan di hati, dia terzahir di mulut. Maka mulut akan baca Quran sebanyak mungkin, mulut akan istighfar sebanyak mungkin. Hati ni pula dia akan terzahir pada apa? Pada diri zahir kita. Apa zahir kita? Sujud sebanyak mungkin. Itulah baru hati yang benar. Ni tapi hati katanya benar nak syurga, mulut banyak apa? Ada lagi membawang. Ha, gitulah. Kaki banyak-banyak berjalan ke sana ke sini, masjid kurang. Maka itu tak benar. Tak benar. Maka Allah, biar Allah nampak dalam hati kita betapa kesungguhan kita yang Allah nampak. Ya, ada, tapi mana-mana tahu sungguh. Kita sampai tak tidur malam-malam ganjil. Ataupun kita pergi ke masjid, 10 akhir tu kita dah berada di masjid, iktikaf. Ataupun kita tak lepas Quran. 10 akhir tu kita pastikan satu hari 3 juzuk. 10 hari tu 30 juzuk. Allah nampak kesungguhan, pasti Allah akan bagi. Okey ya? Tapi kalau dah 10 akhir baru juzuk 10 rupanya. Okey tuan-tuan, jangan risau. Sebab apa? Sebab kadang-kadang ada orang ni dia kesungguhan dia dalam hati dia, mungkin dia lambat baca, dia terhegeh-hegeh baca contoh, mengulang-mengulang-ulang yang sama. Tapi Allah nampak kesungguhan pada diri dia. Jadi kata ulama, pertama sekali, apakah amalan untuk mendapat Lailatul Qadar? Menzahirkan kesungguhan. Bahawa memang betul-betul kita nak. Berapa kali kita minta dengan Allah? Ada tak kita solat hajat? Solat hajat, ya Allah, aku solat hajat 2 rakaat, ya Allah. Apa hajat aku, ya Allah? Aku nak engkau bagi pada aku, ya Allah, Lailatul Qadar. Tolong, ya Allah. Tiap-tiap malam tau. Ni 10 akhir ni, tiap-tiap malam solat hajat. Apa hajat kita? Allah nampak hajat kita ialah kita nak Allah anugerahkan rezeki kepada kita Lailatul Qadar. Sebab apa? Kalau tak dapat tahun ni, tahun depan kita ada tak ada, tak tahulah. Ada lagi tak? Siapa jamin bahawa dia masih ada tahun depan? Jadi kalau kita sendiri tak jamin diri kita ada tahun depan, tahun ni lah. Ya? Gitulah. Baik, kemudian mana contoh Nabi tunjuk? Contoh antaranya kana Rasulullah, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashrul awakhir, apabila masuk saja 10 yang terakhir Ramadan itu, min Ramadan ay qaza ahla,
Dia sentiasa kejutkan ahli keluarga dia. Dia beribadah dan kejutkan ahli keluarga. Nampak apa? Nampak kesungguhan supaya kita dan keluarga kita tak nak terlepas Lailatul Qadar. Bukan kita seorang tahu. Anak kita, isteri kita, kita kejutkan. Cucu kita kalau ada kat rumah, kita kejutkan sekali. Ya, supaya apa? Supaya nampak kesungguhan bertapa kita dan keluarga kita memang sangat-sangat berharap Allah anugerahkan Lailatul Qadar. Kenapa? Kerana itulah salah satu daripada gandaan umur yang ada pada kita yang terlalu pendek. Baik, kemudian apa Rasulullah buat? Wasyaddal mi'zar wa ahyal lail. Rasulullah menjauhi isteri-isterinya. Mengikat syaddal mi'zar ni ikat kain. Apa makna ikat kain? Sesuatu kiasan menjauhi isterinya. Sebab tu puan-puan sekalian, bulan-bulan 10 akhir ni suruh suami pergi tidur kat masjid. Saya minta B boleh tak? Jangan terasa tau. B tidur kat masjid. Lagipun masjidnya dah siap semua sekali dah. Ya, dengan morihnya, dengan bersahurnya. Nanti dia tanya balik, habis air nak bersahur apa? Masjid ada bersahur. Lagi sedap daripada air masak kat rumah. Bagi semangat. Kita duduk kat rumah, kita dapat pahala sebagaimana suami dapat pahala. Sini benar muslimat ada tidur juga. Kalau lah muslimat, sebab saya ada baru satu masjid baru ni, AJK datang, dia kata, "Ustaz, kalau AJK masjid tak benarkan muslimat tidur, macam mana Ustaz?" Saya kata, "Kalau AJK masjid tak benar, jangan datanglah." Sebab pihak-pihak ni pihak pengurusan, dia tahu semua sekali pengurusan baik buruk apa semua sekali. Tapi kalau muslimat tu datang juga, dia ada juga Ustaz, dia degil muslimat ni. Dia cakap kat saya lah. Dia kata muslimat tu degil, ada juga tidur tu. Ustaz nampak tu kat atas tu. Kebetulan ada tingkat tu, ada tingkat atas nampak. Tengok tu muslimat tu tidur kat situ. Saya kata, "Wallahualam lah, pandai-pandai lah bagi tahu sebab pihak pengurusan tak bagi." Bila mana tak bagi, janganlah kita langgar. Memang-memang kita nak cari sesuatu yang baik, tapi kita langgar peraturan pihak yang mengurus. Dia tahu pengurus ni, dia dah kira semua sekali dah, buruk baik dan sebagainya. Jadi kita suruh suami lah pergi. Kita kat rumah dapat pahala yang sama. Begitu. Tapi alhamdulillah kalau ada masjid yang bagi, pergi masjid yang bagi, mudah, tak payah cerita panjang kan. Tak payah cerita banyak-banyak. Dah tahu dah kawan di situ tak bagi. Kenapa? Tak tahulah, biarlah dia pergi cari masjid yang bagi. Kalau dah sini masjid bagi, alhamdulillah. Ada ruang-ruang. Baik, muka surat 52. Sikit lagi, saya ringkas sikit. Ada. Menghidupkan malam qiyamul lail dengan beribadah kepada Allah dengan penuh keimanan dan mengharapkan pahala. Ini qiyam. Apa makna qiyam? Hidupkan malam. Hidupkan malam tu sama ada dengan solat ataupun dengan baca Quran ataupun dengan berzikir. Maka itu antara amal-amal yang saya yakin tuan-tuan dan puan-puan sudah sedia maklum dah. Kemudian yang ketiga tu, mengulang-ulang doa. Yang ni antara kalau kita yakin malam tu malam qadar, maka ulang-ulang doa memohon keampunan kepada Allah sebanyak mungkin. Antara disebut yang saya yakin tuan-tuan dan puan-puan sudah sedia maklum daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, qalat qultu, dia kata, saya berkata, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ara'aita." Ara'aita tu bagaimana pandanganmu wahai Rasulullah, "in alim tu, sekiranya aku tahu, ayya lailatin lailatul qadar, aku tahu malam tu malatul qadar." Ini boleh jadi Allah buka keistimewaan karamah kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Maka kalau dia tahu, maka dia tanya Rasulullah, "Aku nak baca apa? Ya, ma aqulu fiha." Aku nak baca apa pada malam tersebut? "Quli," lalu Rasul kata, "Bacalah, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ini antara amalan yang kita rasa agak ajaib lah yang dijawab oleh junjungan baginda Nabi. Kenapa Nabi tak kata kalau tahu malam tu malam qadar, solat jangan berhenti, sujud lama-lama atau baca Quran sampai khatam? Tapi kenapa Nabi kata Allahumma innaka afuwun karimun? Yang paling ringan amalan Nabi bagi tahu. Apa dia baca? Baca doa supaya Allah ampunkan kita. Apa maksudnya? Tidak ada benda yang paling berharga dalam kehidupan kita sebelum kita meninggal dunia, Allah ampun semua dosa-dosa kita. Itulah harga dan nilai diri kita sebelum bertemu dengan Allah. Maka tidak ada malam yang terbaik untuk memohon ampun kepada Allah, kerana keampunan kita kepada Allah pada malam itu Allah ganda lebih baik daripada 1,000 bulan kita memohon keampunan pada bulan-bulan yang lain. Itulah nilai diri kita. Sebab tu saya selalu pesan pada saya sendiri, pada tuan-tuan dan puan-puan, mintalah doa pada Allah, "Ya Allah, tolong jangan matikan aku sebelum engkau ampunkan dosa-dosa aku, Ya Allah."
Dan telah dan seadanya telah sampai ajal aku, ya Allah. Dalam pengetahuan-Mu, ya Allah, aku yakin Kau Maha mengetahui segala-galanya. Ampunkanlah dosa-dosa aku, ya Allah. Maafkanlah segala kecuaian aku, ya Allah. Ini benda-benda yang kita kena sebut awal-awal pada Allah, kerana Allah Maha mengetahui. Ya, minta sangat-sangat. Ya, sebab tu kadang-kadang kita nak balik jumpa Allah ni kan, amalan kita bawa sebanyak mana pun tak akan mampu membawa kita ke syurga, kecuali Allah rahmati kita. Dan jalan paling mudah dapat rahmat di saat kita balik jumpa Allah, Allah dah ampun dosa kita. Bila mana Allah dah ampun dosa kita semua sekali, nak timbang apa lagi? Timbanglah amalan yang sedikit yang kita bawa tu tanpa ada dosa. Maka sudah confirm lah, ya, dengan izin Allah, maka berat pahala. Nah, dengan itulah kita meraih rahmat Allah. Dan ada soalan ditanya oleh kepada para ulama. Contohlah, kalau ditimbang punya timbang, satu aja berat dosa, macam mana kita? Memang waliyazubillah. Waliyazubillah, kita ulang banyak kali minta berlindung dengan Allah. Tapi kalau dah berat dosa walaupun satu, memang neraka lah. Cuma dengan kodar satu tu lah, tak lama lah duduk. Tak apalah, tak payahlah, tak lama pun. Ha, jadi sebab itulah kita kena menangis, merayu pada Allah bulan Ramadan supaya Allah bagi kita Lailatul Qadar. Dan di malam tersebut, kita pulun sungguh-sungguh minta ampun, merayu, menangislah kita dengan Allah. Sebab itu mudah kita hantar suami letak kat masjid, kita duduk sorang-sorang dalam bilik, kita menangislah sungguh-sungguh pada Allah, menggelupurlah kat situ. Biar Allah tahu kita dengan dia sahaja. Suami kat masjid, suami dengan cara dia. Jangan lupa doa juga supaya Allah ampunkan suami. Ya. Dan kita juga sebagai suami jangan lupa, dan kita maafkan awal-awal lah isteri. Ya, sebab isteri ni kadang-kadang susah sangat nak masuk syurga sebab suami je. Tapi kalau suami redha, puan-puan boleh masuk pintu mana puan-puan nak. Tapi yang paling susah hidup atas muka dunia ni taat pada suami. Betul? Paling susah. Yang kena dengan hati okey lagi. Kalau dah tak kena dengan hati, ha, tengoklah apa itu. Betul ya? Ha, cakap tu dululah ya. Cakap tu dulu. Oh, subhanallah. Betul. Susah. Mintalah doa pada Allah supaya Allah bagi kekuatan pada puan-puan sabar dengan suami. Ha. Ya? Betul. Ya, betul. Betul. Redha meredai. Itu bagus. Betul. Dia sebenarnya, kita jadi suami ni, suami dia kena banyak sabar. Nak banding dengan isteri. Isteri kena banyak bersyukur. Syukurlah ada suami. Betul. Kenapa? Kerana itulah jalan ke syurga paling mudah. Berapa jalan dia? Tapi dikatakan itulah pintu syurga paling mudah. Berapa? 8. Wih, subhanallah puan-puan. Puan-puan bertahanlah sikit dengan suami yang ada tu. Bertahan sikit suami yang ada. Subhanallah, balik akhirat Allah buka 8. Termasuk Firdaus. La hawla wa la quwwata illa billah. Sebab tu ada syekh saya kan. Syekh ni saya cerita balik ni. Syekh saya, dia antara ahli majlis fatwa, ahli Lubnan. Ada seorang makcik tu datang jumpa mengadu. Dia makcik lebih kurang umur 70 lebih lah. Suami dia 75-78 gitulah. Ya, dia kata, "Syekh, hari ni aku nak minta engkau urus, aku nak bercerai." Ha, makcik tu. Jadi syekh saya tanya dia cerita. Dia kata, "Kenapa makcik? Apa masalah?" Dia kata, "Saya hidup sepanjang 40 tahun ke 45 tahun saya duduk dengan pakcik ni. Satu benda baik pun pakcik tak buat pada saya. Ha, saya dah tak mau dah duduk dengan dia." Syekh kata gini, "Makcik, boleh saya cakap dua perkara? Perkara pertama, makcik mengatakan bahawa sepanjang kahwin 40 tahun lebih ni, satu benda baik pun tak pernah pakcik tu buat kat makcik. Pakcik ni ada dua keadaan. Pertama, makcik ni memang wali Allah. Ataupun yang kedua, makcik ni berbohong." Ya? Berbohong. Kenapa dia kata? Yalah, mana mungkin seseorang boleh duduk dengan seorang suami yang satu benda baik pun dia tak boleh buat,
dia tak pernah buat. Ha, tapi dia boleh bertahan sampai 45 tahun lebih, dia kata, ha, ini wali. Wali saja yang boleh bertahan macam ni. Ha, kalau bukan wali, bohong lah. Anak ada? Ada. Dapat cucu tak? Ada, dapat cucu. Habis apa lagi yang tak baiknya kalau dah suami bagi zuriat kepada kita, apa lagi yang tak ada kebaikan? Ha, makcik pun tersenyap, senyap. Ha, macam mana? Dia kata, tak, saya nak bercerai juga. Lepas tu, ginilah makcik. Makcik sabar sekejap aja. Makcik dah duduk dengan pakcik tu dah 40 tahun lebih. Dia sekarang dah umur berapa? Ha, 75, 78 gitu. Ha, sabarlah sekejap lagi, tak adalah dia tu. Sabar sekejap saja lagi. 40 tahun boleh sabar, saja sekejap lagi. Ha, matilah dia tu. Ha, jadi kita yang umur macam-macam ni kan, ha, sabarlah. Sabarlah. Ha, sama ada suami ataupun kita dulu. Ha, maka suami redha dengan kita, kita dapat 8 syurga. La haula wala quwwata illa billah. Tambah-tambah malam Lailatul Qadar. Itulah yang terakhir saya sebut. Yang lain baca sendirilah ya. Ha, yang baca. Yang terakhir ada satu perkara saya nak sampaikan, muka surat 61 tu. Ha, ni yang syekh saya sebut sendiri pada saya, memahami nilai di sebalik Lailatul Qadar. Kita duk cari Lailatul Qadar. Kita sudah sedia maklum, memang malam tu malam khairun min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 bulan. Persoalan sekarang ialah di mana nilai yang sebenarnya? Pada malam itu tak dinafikan lagi. Ada satu lagi pada diri kita. Okay? Maka nilai atau kelebihan dan keistimewaan Lailatul Qadar sudah dimaklumi dan tidak mampu untuk kita nafikan kerana ia satu perkara yang nyata disebut oleh Allah dalam Quran. Namun ada sesuatu yang kamu mesti fahami. Ini saya guna perkataan kamu pas Syekh sebut pada saya, iaitu perkara yang berkait dengan dirimu. Dirimu adalah penentu untuk memastikan kamu mendapat segala kelebihan Lailatul Qadar. Bagaimana? Iaitu dengan menjadikan dirimu nilai untuk menerima sesuatu yang bernilai. Contoh kita katakan, kita kata orang kafir musyrik dulu, kafir musyrik yang pada zaman baginda Nabi, ataupun orang munafik yang ada di Madinatul Munawarah pada zaman Nabi, dia lalu tak Lailatul Qadar? Kalau dia hidup sebulan bulan Ramadan, dia lalu Lailatul Qadar. Tapi dia dapat tak kelebihan Lailatul Qadar? Dia tak dapat. Kenapa dia tak dapat? Karena nilai diri dia tidak layak untuk menerima kelebihan itu. Jadi kita nak tanya juga, memang malam tu Lailatul Qadar. Di mana nilai diri kita? Maka nilai diri kita ialah iman kita kepada Allah dan kehambaan kita kepada Allah. Kalau kita, waliyazubillah, kalau ada manusia, bukan kita lah waliyazubillah, kalau ada manusia yang tidak ada iman dalam diri dia, ataupun dia ada iman dalam diri dia tapi dia tidak memperhambakan diri dia kepada Allah, tapi dia menghambakan diri dia kepada selain Allah, maka ketika itu dia tidak ada nilai pada pandangan Allah. Maka Lailatul Qadar yang dia dapat, walaupun memang confirm malam tu dia ada pada waktu tu, dia tak ada nilai pada diri dia dan Allah tak bagi pada dia. Ha, jadi tolong jaga betul-betul lah nilai sebenarnya pada malam Qadar, bukan sekadar malam itu tapi diri kita. Apa kita buat malam tu? Itu yang kita tanya. Kita buat apa malam tu? Buat kuih. Maka kuih kita lah itulah bernilai 83 tahun. Ha, kalau kita malam tu buat kuih. Atau kalau kita tidur? Ha, tidur itulah yang bernilai. Tapi kita orang Islam, alhamdulillah, orang Islam tu kan Nabi kata apa? Aku rasa ajaib, ajaban li amril mu'min. Ajaib sungguh dengan kehidupan orang yang beriman. Kenapa? Karena orang beriman ni semuanya adalah khair. Semuanya adalah kebaikan-kebaikan. Jadi maknanya mungkin dah kalau malam tu kita mengantuk sangat, maka tidurlah, tak ada masalah nak buat macam mana. Maka tolong niat. Ya Allah, aku tidur sekejap ya Allah. Keranamu ya Allah. Aku nak bangun sekejap nanti ya Allah. Tapi mungkin kalau Allah bagi rezeki pada kita, rezeki tidur malam tu. Tahu ya? Ke puan-puan rasa tidur tu bukan rezeki? Jangan. Ha, tidur tu rezeki. Ya, kalau tak boleh tidur terbeliak biji mata 2-3 hari, baru kita rasa nikmat tu tidur. Jadi Allah, mungkin Allah bagi tidur, tapi kalau kita tidur malam tu tapi kita niat lillahi ta'ala, maka tidur kita mendapat pahala 83 tahun lebih. Tapi kalau malam tu kita nak buat kuih, silakan buatlah kuih. Sambil-sambil tunggu Lailatul Qadar kan, buatlah. Tapi niat kuih tu untuk apa? Lillahi ta'ala. Kan kita dah belajar tauhid dan dah khatam kita tauhid. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Baik, kesimpulan begini.
Ni ada cerita panjang tapi tuan-tuan boleh bacalah insya-Allah ya. Ha, semua baca sendiri ni bila nak baca ni. Sebab dah masa dah terakhir dah. Dah paling akhir dah. Ha, okay, ya? Banyak tu saya tulis tu pertama, yang kedua, yang ketiga tu. Ha, tuan-tuan boleh bacalah. Ya. Tapi nak bagi tahunya bahawa kehidupan yang kita lalui ni di mana nilai dia? Kita dah beriman pada Allah. Kita dah bersungguh kepada Allah. Nilai dia ialah yang pertama sekali jangan lupa niat. Niat. Kerana yang Allah nak dalam diri kita adalah hati kita. Maka niat daripada awal, kita bukan niat kerana kejar Lailatul Qadar, tapi kita kejar keredaan Allah. Waktu syekh saya dia ajar apa? Jangan jadi hamba Ramadan, jadi hamba Allah. Mana bukti hamba Ramadan? Bulan Ramadan datang masjid. Lepas Ramadan tak ada dekat masjid. Itu hamba siapa sebenarnya? Malam Lailatul Qadar tak tidur. Ya. Malam-malam lain semua tidur. Jadi hidup kita ni untuk apa sebenarnya? Untuk Lailatul Qadar atau untuk Allah? Jadi nilai dia di situ. Saya nak bagi tahu cerita pasal nilai tau. Maka bila mana kita letak nilai pada diri kita, apa nilai diri kita, hidup dan mati kita kerana Allah, maka ketika itu Allah bagi Lailatul Qadar. Kerana kita nak dia, bukan makhluk dia. Itu rasio sebenarnya. Kita ni duk kejar. Kan kita dah belajar tauhid. Hidup dan mati kita, segala senang susah kita, gembira sedih kita, apa lagi? Sakit sehat kita hanya untuk dia. Termasuklah kita kejar Lailatul Qadar ni pun, ya Allah, aku nak Lailatul Qadar ni bukan kerana Lailatul Qadar tu lebih baik daripada 1,000 bulan. Kerana engkau nak bagi kelebihan kepadaku, ya Allah. Dengan sebab engkau nak bagi, aku tahu kelebihan tu sudah pasti indah, cantik, hebat. Maka dengan sebab tu aku kejar. Bukan kerana semata-mata Lailatul Qadar. Kerana apa? Kerana dia, kerana Allah. Itulah nilai harga diri kita di malam Lailatul Qadar. Bukan kerana malam itu, tapi kerana pencipta malam tersebut. Wallahu'alam. Boleh insyaAllah ya? Jadi setakat itu dahululah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasajma'in. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma rzuqna futuhal arifin. Ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim. Wa sallallahu ala sayyidina wa lana Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum ya karim.